Haino hai lamsogo jotono no tongmung kwtal nai tongkha hwnkhe please like, share tei subscribe khlai ridi do. Norok nugwi sai mankha na Shein ni ri 14 rupees khe kainwi ri manmani, koma ang kunu phano khwlaina naiya kho, borok ani ri already khulugwi naiphaijak. Hinkhe je mane jeni yang twi sokphai omo delivery ni yang twi sokphaio do. Hinkhe borok kuk khulugwi naio ri, dam kom hinkhe no borok kuk khulugwi naio, obas kharap rokni. Hinkhe agi bo wngjak no ang o delivery rok bai ta Urbanic ni ri narwk phuru bo pura aphuru to Urbanic ni packet se kwrwi kha. Packet pukun narwgwi se bongni delivery packet o se ri dai rwphaisio. Kokma bangkha aphuru kisa. Hinkhe abo ulo sai khna rwsini abono twi video bo khainai. Hinkhe ang Shein twi tamkhe 14 rupees khe kainwi ri manjao kha. Norokno ang video paithak jora naitongni bebakno sawi khna rwnai tei phunuknai bahai khe mankha. Ang aphuru video changwi narwkjak tongo, omo to manwi narwkmani video. Hinkhe ang norokno kanwi bo phunuknai, norok tainyawi video naidi ta, hinkhe norok saimanglak kaham khe. Omo ang Shein no installing khai se coupon manwi nai ri kainwi mano ta, 2000 ni coupon mano, hinkhe norok paithak jora chaiwi nai tongdi. Hinkhe eko naidi, ang already installing khai paikha do, hinkhe Insta ni password bo change khlai paikha ta, hinkhe ang o Shein no 2000 se coupon mansio. Hinkhe ang puila Insta o se reels nugo bwla buini, hinkhe ani se phano followers kom rok se 5000 rok coupon mano do, phiya ang late wngwi thangma bagwi kom mankha na ta, but aswk phano mankha hwnwi ang ri rok select khai paikha do. Hinkhe tophano se ang 2000 coupon man phano se 2000 ni ri manliya. 1500 rokni se ri mankha na, norok video o nai phano hisab khlai naidi ta. Ang kaham khe hisab khlai nailiya. So norok nai tongdi eko. Hinkhe puila norok nukha na ang coupon copy khlaimani, hinkhe o jaga paste khlai khe se ani rang komi nai ta. Hinkhe aboni pore se ang 14 rupees khe mano, nai naidi eko. Ta phano 762 tongkho do. Amo ang nokno saidi ba ang 2000 ni maliya hinwi. Hinkhe a ri rokno ang norwi rohor baikha. Aboni pore se eko kwnwi rini 14.98 norok nugwi mankha na. Hinkhe ang puila o no rang bo rwi paikha. Tangwi hwnkha hinkhe age Urbanic o COD rwi no ani ri rok borok rwphai ango. Hinkhe 14 rupees ba tam tong hinwi ang rwi paikha ta. Hinkhe kebo da ang hai khe rok Shein twi omo hai khe kom khe installing khlai manjak tong, comment khlai sadi ta. Hinkhe oborok hwnkha ang puila o jaga o ri naithokjagwi nai, oborok rinai hinwi nai tongmani ta. But ang coupon se kom mano, kisa se mano hwnkhe ba ang o jagani rok aswk nai manliya. Oboni sai naithok kwchwk kwrwi aphuru Shein no, kunu mote se je manmani ang bo phat phat nai paikha, kom khe mano hwnwi ta. Hai khe manwi se tongo hinkhe tam narak yang nai bana, hinkhe eko omo kaisa ri, norok nugwi mankha na price tag o bwswk swijak, o sokani bere paikha hwnkhe omo. Oro ang je ri kanjak abo wngkha ani kwkhwrwng ni si do, bo Meesho twi namani. Hinkhe ang je phunugwi tongmani omo khe Shein ni ri ta, ang je 14 rupees khe kainwi miliwi narwkmani. Kaisa 7 rupees tei kaisa bwswk jani kwlaio ta. Hinkhe eko omo tei kaisa omo khe ang o soso kanwi berai paikha. Omo real o teisa naithogo do, dark wngwi mane tei kisa chocolate colour wngwi naithogwi tongo ta real o. Video khe tangwi jani alada kao aswk naithok kaya ta. Hinkhe omo hinkhe ang kisa kanwi phunukmani o bodycon dress no, nai naidi kainwi ni bising norok bo bisi naithokjak. Omo hinkhe moi surgery ma khlaijak phuru ni video. Nana no chini aro himwi mai chadi hinmani kok khwnaya, mai churu phaidi hwnwi hwnkhe ba o jaga rwphaikha hinkhe bo dimsa bo ni ah jaga achugwi mai chai ma tong hinkhe kharmui sijak khe kwkhwi bai bo borok aphuru hopung bai mwrwkjak bwla. Hinkhe bongsai swkang hinkhe ang bai tei khoroksa bai mwrwkmani ta hinkhe chwng tiki sugya wngwi nana songma mwrwk phaikha ta. Mayo pungliya na hera nwngle? Nogo himwi chadi mas kok khwnaya gwnang. Oro aswk sai ma tongkha. Oro aswk tongmani watwi phai rwkha watwi. Chini oro khe kwlai wng tongo, salo kwlai tongo. Watwi kwlaiya da nini ro? Kwlaiya. Tei phone da sika. Tabuk kwlaikha. Watwi phaio hwnwi dogano se bathak tongo. Nang khe kaham hai, tangwi abo tongna bwkha khe abo hamya wngya. Tola se tona, sabo tongya na. Sakang se tongna hwno, o to, o tola o, abo bini nungra jaga ta. Ite. Omo hinkhe moi naikra chana hinwi paimani, hinkhe omo nogo no bokhogwi nai ani ro ton tonbaikha ta. Bo to tei chai manglakha omo hinkhe ang no chasinai ta. Hinkhe o ai mo hinkhe moi ni bagwi squash paimani no aphuru. Hinkhe tei mung pholong ya hinkhe saka o thalik kaisa. Omo salsa huya hinkhe no tenangwi thango do. Hinkhe omo daily no ma hu, markhe haduli habo ta o jaga o. Hinkhe yang tola o hinkhe mui rok khibi to chukya bwle khatui ma cha o. Hinkhe aboni bagwi chabai hinkhe fridge o dawi nai narwgwi ma toni o ta. Hinkhe norok fridge o anti bo to nuglak tang hinkhe ang aphuru dajakya kho kaisa phano. Nokphangni khum rok haino thas thas gulap nosto wng thang. Boni boni barinai hamya wngwi thango kha. Naithokya da nokphangni khum. Ayang rok tongo, omo khe saka o dwkhwi o se bol thang sio. Ri sui rwbaimani tini jora manliya koi dino ri rok sunani. Lengjak sugo ang khe o ri rok sunani kaham khe sepnani tini para bo thanani samung pailiya. Ri sujaknai kwbangma to se tongkho. Bebak ani mang oro se lamjak. College ni dress bo sujai balukha je nursing home rogo kanwi mwrwkmani ri rok, omorok bebakno sujai baluk suka hwnkhe tini suima rwkha tei. Manuk suka tei bo ri kwbangma sujaknai. Baksa ri hinkhe oro suisi manglakha para talang sima sunai abo suna jagari kotor nangbla. Bo nokphangni khumrok. Paithak jora naima bagwi belai no hambai. Please like, share tei subscribe rok khlai ridi do.